Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү бистиң студияның аалчызы-биле таныштырар-дыр мен. Ол дээрге Сайлык Альбертовна Кыргыс, Кызылда «Спектрум» деп төптүң удуртукчузу. Билир улус болза билир боор чоок-даа, чаа бистиң Кызылга 60 клиниканың төвүнге, базазынга «Спектрум» деп төп ажыттынган. Ол дээрге аутизмниг ажы-төл-биле ажылдаар тускай мындыг төп болуп турар. Бистиң республикада бир дугаар тускай төп ажыттынган. Сайлык Альбертовна, бо төп дээрге кандыг уруглар кээрил бээр, кандыг аарыглыг, аутизмниг ажы-төлден аңгыда кандыг улустар кээп турар? «Спектрум» дээрге уругларның угаан-медерелин сайзырадыр төп, ынаар ам кандыг ажы-төл кээп болур дээрге, анаа каң кадык ажы-төл база кээп болур, оон аңгыда кадыының байдалы кызыгаар уруглар база кээп болур. Ынаар ам кандыг уруглар кирип турар дээрге, аутист уруглар, оон аңгыда кулаа дыңнавас, караа көрбес, аңгы-аңгы задержкалыг уруглар база кээп болур. Сайзыралы бичии оожум, бодунуң кадыының байдалда сайзыралы бичии оожум уруглар кээп болур чүве-ле, анаа кадыктар болза. Чугаазының сайзыралы, чугаазы сайзыравайн турар уруглар база кээп болур дээштиң-даа, аңгы-аңгы. Күзелдиг улус-ла баргаштың. Ийе. Бир эвес ада-ие кижи бодунуң уругунуң, чаш уруунуң кадыының байдалын бичии эскерип, чүге оожум-дур дээр болза, силерге барып, Ийе, биске келгештиң консультацияны специалист-биле ап, оон соонда диагностика эртип ап болур. Оон соонда харын специалист дараазында ындыг сүмелерни, аргаларны айтып бээр, улаштыр чүнү канчаар, чүү херегил дээштиң. Сайлык Альбертовна, силер бичии уругларның өг-бүлениң база оон аңгыда клиниктиг психолог башкы болуп турар силер. Ам бистиң республикада ABA терапияның терапевти дээр бе? Бир дугаар ындыг специалист чүве силер але. Канчап бо адырда чедип келдиңер? Харын ам баштай бичии төөгүден чугаалап берейн, кыска төөгүден, кайыын, канчап, чүге мону ынчаар эгелээн мен, шилип алган мен дээрге, школага өөренип тургаш-ла улуска дуза кадыксаар турган мен аан. 10 класс турган үемде-ле ынчан шилип алган мен, келир үеде кым болурул дээрге, улуска дузалажыксаар күзелдиг болгаштың, бо психологтуг дуза чедирер кижи болур мен дээштиң, бо психология салбырын ынчаар шилип алган мен аан. Оон аңгыда 2018 чылда, 2018 чылдың төнчүзүнде оглумну эртежик чиигепкен мен. Төрүттүнер турган үези болза 2019 чылдың январь төнчүзү турган. Ынчап кээрге ам оглум эртежик 30-31 дугаар неделяда төрүттүнген болгаштың, көөрүмге база мээң оглумдан аңгыда база хөй-хөй ажы-төлдер база эртежик төрүттүнүп турар болган аан. Оон соонда харын бо ажы-төл, мээң оглум эштеринден чыда калбазын дээштиң, 1 харлыынга дээр чүгле ооң кырынга турупкан турган мен. Ол дээрге эмчилерни үе-шаанда эртер, оон аңгыда алыр ужурлуг эмнерни ижер, алыр, массажты алыр, оон бо занятие, өөредилгелер эртип, бажыңга оглум-биле ынчаар ажылдап турган мен. Бодуңар-даа? Бодум ажылдап турган мен, ийе. Ол дээрге ам силер каяа-даа тускай өөренмейн, анаа бодуңарның күзелиңер-биле иштиңерде анаа-ла, чүү дээр ийик, карак амдыызында бичии ындыг көзүлбес дээр бе? Анаа бодуңарның угаап, ол хүнде медереп билип турарыңар-биле дээр бе? Ийе, харын чогум черле номчуп ап, билип ап турган мен, чүнү канчаар болза эки, кайыын канчаан эгелеп аар болза эки дээш база номчуп аар турган мен. Ынчалза-даа шуут ындыг билиглерим чок турган ол үеде аан. Оон дөмей-ле кызып, чүгле оглум дээштиң, оглум харын эштеринден чыда калбазын дээштиң, кызып, ынчаан 1 харга дээр эки ажылдапкан бис. Түңнели кандыг болган? Түңнели эки болган, 11 айлыында кылаштай берген. 1 хар ажып тургаштың, ийи-үш сөс кожуп, домакты ынчаан чугаалап турган. Ам бо хүнде силерниң «Спектрум» төп канчаан ажылдаарыл? Кадыының байдалы бир дугаарында бистиң ам база республикада бир улуг берге айтырыгларның бирээзи аутизмниг ажы-төлдүң дийин-не. Канчаар ажылдаарыл силер? Авазы-биле чаш бичии өпея чедип келген-дир. Кайы хире назы-хар тургаштың силерге кээр болза эки-л? База канчаар ажылдап эгелээр силер? Таныштырып көрүңер, мында дыңнап орар ада-иелерге база ажыктыг болуп чадавас. Кайы үеде кээр дээрге, ам аргалыг болза, эртежик-ле кээр болза эки. Эртежик дээрге кайы? Эртежик-ле, 1 хар ажып турар үеде-ле, бичии-ле ындыг сайзырап турар үезинде, бичии-ле ындыг чиктиг, сагыжынга таарышпайн баар хире. Азы чок болза ындыг адын адаарга дыңнавас, херекке албас, көрүнмес, карактарже шуут ынчаан дорт көрбес, харын бир-ле ындыг чиктиг чүүлдер бар боор болза-ла, дораан специалистче чедип кээр болза эки. Эртежик кээр болза-ла эки. Силер канчаар ажылдап турар силер? Бо каш чыл бурунгаар оглум ажылдаан соонда, каш чыл бурунгаар, бо 2-3 чыл бурунгаар уругларның бажыңнарынче барып, ындыг сайзырадылга өөредилгелер эрттирер турган мен. Уругларның бажыңнарынга ада-иелери менче долгааштың эртежик-ле бижидип аар турган мен. Оон соонда эскереримге, хөй-ле ада-иелер уруглар-биле чүү болуп турарын билбес, азы чок болза меңээ-даа бижидип алгаштың консультация алып келген ада-иелер база аутист уруглуг мен, чүнү канчаптар болзумза эки, улаштыр кайнаар баар болза эки, ындыг специалисттер чок-тур, мээң оглум-биле кым-даа ажылдаксавас-тыр дээш, ынча дээрге, оон боданып тургаштың, черле бо ABA деп турар направлениени шилип алган мен ам. ABA дээрге ам Америкадан келген, очулдурар болза, орус дылче очулдурар болза, прикладной анализ поведения дээр. Уругнуң бодунуң аажы-чаңын, тускай аажы-чаңын анализтээри шейле өөренип көөрү. Шинчилеп көөрү, оон соонда уругнуң ындыг нежелательное поведение дээр чүүлдер турар аан. Бо ABA терапияда ол дээрге чүү дээрге, ынаар чүү кирип турар дээрге, хорадаачал, ажыныычал, херек болза улусту эттеп сой бээр, ызырыптар, бодун сирбектей бээр дээштиң. Ол ындыг чүүлдер-биле ажылдаары болгаштың угаан-медерел сайзырадыр, хол-бут сайзырадыр, бодун ындыг чугаа утказын билип турар кылдыр өөредири дийин, ABA терапия дээрге. Авазы-биле уруу чедип келген-дир, силерге бир дугаар келген-дир. Канчаар өөренип ажылдап эгелээр силер ол уруг-биле? Ажылдаар бе, бо уруг-биле ажылдаар-дыр бе азы ажылдавас-тыр бе, ажырбас-тыр бе деп чүвени канчаар кичээнип, кичээнип эвес, өөренип көрүп турар силер-ле, түңнеп? Эгезинде чүнү-даа эгелээрде баштай бир дугаар консультацияже кээр ужурлуг. Ол дээрге авазының, ачазының, ада-иезиниң чугаазындан анамнез алыр боор аан. Иштинге турган үеде кандыг турган, кандыг аарыглар-биле аарып турган, төрүттүнерде кандыг төрүттүнген, оон аңгыда 1 харга дээр сайзыралы кандыг турган, ооң соонда кажан эмчиже барып эгелээн силер, кажан эскерип каан дээш, ында дыка хөй чүүлдер бар, ону ынчап чугаалажыр бис аан. Ол дээрге бир дугаар консультация-дыр. Ийи дугаарында, дараазында өске хүнде тестирование дээр. Албан ындыг ABA терапияның методиказы бар аан. VB-MAPP дээр адын. Ол тускайлаттынган ындыг методиканың аайы-биле ында кылыр ужурлуг заданиялар бар аан. Ону кылгаштың, Ол дээрге бир дугаарында ам чүгле авазы азы ачазы-биле ажылдаар силер, бир дугаар хүнде аан. Бир дугаарында, ийе, ужурашканда, ийи дугаарында уруг-биле ажылдап эгелээр бе? Чок, чогум оглу-биле азы уруу-биле-даа кээп болур, ажырбас, иелээн-даа чедип бээр болза, харын эки, чүге дизе ол авазы-биле чугаалажып турар үеде мен улаштыр көөр мен аан. Ол кандыг-дыр, чүнү канчаар-дыр, бодун канчаан алдынып турар-дыр, хорадай бергеш кандыг-дыр дээш, ол хамык чүүлдерин көрүп аар мен. Оон чааскаан-даа кээп болур, оглу-биле, уруу-биле-даа база кээп болур. Оон дараазында? Оон дараазында уже тестирование боор. Тестирование үезинде чүгле ол чаш төлдүң боду-биле ажылдаар мен. Чүнү кылып билир, чүнү кылып билбес-тир, чугааны кайы хире билир-дир дээш, шуптузун Ол тестирование үезинде көрүп билип алгаштың, түңнээштиң, оон соонда түңнел ындыг, заключение дээр ындыг чүүл үндүргештиң. Оон чүгле ооң соонда, консультация, тестированиениң соонда чүгле ынчан маршрут занятий деп чүүл бар аан. Ындыг чүүлдү толдурар, бижээштиң, ооң аайы-биле ажылдап, өөренип эгелээр бис. Аутизмниг ажы-төлден аңгыда кандыг уруглар-биле «Спектрум» ажылдап турар деп демин чедир чугаалаштывыс, эле чедир чугаалашпадывыс ышкаш дээр ол дийин. Оон аңгыда кандыг аарыг уруглар кээр, кадык уруглардан аңгыда? Чүгле аутизмниг уруглардан аңгыда каң кадык уруглар база кээр. Ол дээрге ам дөмей-ле өөредилгелиг, дем сайзыраңгай занятие, өөредилгелер аан. Сайзыраңгай өөредилгелерже кээп, анаа ол бо бичии уруглар-биле ажылдаар психолог башкы база өөредилгелер эрттирер. Оон аңгыда логопед база бар бисте. Логопед башкы база уруглар-биле ажылдаар, үннер үндүрүп, үжүктер ададып өөредир. Оон аңгыда сурдопедагог, ол дээрге уругларның операция соонда дыңнаар, дыңнавас база болур, ынчангаштың оларның база ажылдаар. Оон соонда дараазында тифлопедагог база киирип аар деп турар бис аан. Көрбес, караа көрбес уругларны номчуп, ам чүве утказын билип дээш, база ынчаан катай сайзырадып ажылдаар дээштиң. Оон аңгыда нейропсихолог дээр специалист база киирип аар деп планнап турар бис. Черле биске ам хөй аңгы-аңгы ындыг специалисттер турар болза эки аан. Чүге дизе чүгле ындыг каң кадык уругларга эвес, кадыының байдалы-биле ындыг кызыгаар уруглар-биле база ажылдаар специалисттер биске херек. Нейропсихолог деп специалист дээрге ам база шупту кадык-даа, кадыының байдалы кызыгаар-даа улус-биле ажылдаар база. Бо хүнде республикада мээң билип турарым-биле, кадык камгалал яамызының дамчыдып турары-биле 177 уруг аутизмниг деп ындыг диагнозту алган эле, салдырган. Чоокку хүннерде бистер бо уругларның ада-иези-биле ындыг онлайн ужуражылганы кылган бис аан. Иелер дыка көвей айтырыгларны салып турарлар. Оларның база девидеп турары көскү, чүге дизе ийи специалист киришкен, тускай школада, Канадада ажылдап турар, бистиң чаңгыс чер чурттуувус, тускай ындыг школада ажылдап турар, мындыг уруглар-биле ажылдап турар ындыг специалист киришкен, оон аңгыда нутрициолог эмчи киришкен, чеминден база хамааржыр деп турар. Чогум канчап тыптып бээрин колдуунда ону ам мээң билип турарым-биле генетика-биле база дамчып бээр бе? Оон аңгыда уруг, бичии уруг коргуптарга база тыптып бээр дээр, шын бе? Канчап тыптып бээр? Канчап, кайыын тыптып келген аутизм? Ону ам кым-даа билбес. Шинчилеп, ам-даа төндүр шинчилеттинмээн болуп турар аан. Чүге дизе аңгы-аңгы чылдагааннары аңгы-аңгы болуп турар. Ол дээрге ам генетика база болуп болур. Оон аңгыда харын ам колдуунда улус-биле ындыг социализация чогу дээштиң ам база аңгы-аңгы, авага витамин, минералдар, микроэлементилер четпезинден бе азы төрүттүнүп тургаштың бир-ле чүүл болган бе дээштиң, харын шуут ынчаан төндүр база шинчилеттинмээн болуп турар. Сайлык Альбертовна, каш кичээл соонда уруг-биле бо аарыг дээр бе, сайзыралының аайы-биле тускай ындыг сайзыралдыг уруг дээн-не. Бо уруглар-биле кады кичээлдеп эгелээн соонда, кайы хире кичээл соонда уругнуң деңнели чүгээртип, байдалы чүгээртип, улус аразынче кирип дээн чижектиг мындыг өскерлиишкиннер болур эки талазынче? Мында ам шуут сес кичээл азы 12 кичээл соонда силерниң урууңар чугааланы бээр азы чок болза чугаа утказын биле бээр деп шыдавас мен. Ол дээрге ам айдан айже, чылдан чылче ажылдаар дыка улуг комплекстиг ажыл болуп турар. Комплекстиг ажыл дээрге чүү кирип турар дээрге ам эмчиниң бижип берген эмнерин албышаан, ишпишаан, башкылар база кичээлдевишаан, оон аңгыда ам бажыңга дөмей-ле хүн чурумун тудуп билири, Хөй телефон, гаджеттер шей, мультиктер көрбес болза эки аан. Оон аңгыда эң-не кол чүүл база чиир чемин сагыыр болза эки аан. Шын чемненилгеде. Ийе, шын чемненилге сагыыр. Бир эвес бо чүвени, бо шупту комплекстиг, шупту каттышкан хемчеглерни уруг-биле ажылдап, чорудуп турар болза, эттине бээр деп мындыг чүүл бар бе? Шуут эттине бээр деп база чугаалап шыдавас мен. Кижи бүрүзүнүң аңгы-аңгы, чеже-даа ыраас салып каан болза, а мында база дөмей-ле, көрүңер даан, аңгы-аңгы шей. Бир кижиде чиик болуп болур аан, бир кижиде оон чүгээр ортумак болуп болур аан, бир кижиде оон аар степеньдиг болуп болур аан. Ынчангаштың кижи бүрүзүнден хамааржыр, шуут мында шуут эттине бээр деп база шыдавас мен. Чогум эки, түңнел база болуп болур. Чүге дээрге чүгле дем ол комплекстиг занятиелерни кылбышаан, эмчиниң ол дем чугаалаан ышкаш ол чүүлдерни шуптузун сагыыр болза, ынчан чүгле экижип болур аан. Авалар азы ачалар боттары, ада-ие боттары өөренип ап болур бе? Бо уруу-биле ажылдаарынга каяа өөренип ап болур ирги? Ада-иелерни ам тускай өөредип турар, кайда өөредип турарын шуут база чугаалап шыдавас мен. Бистиң центрге кээр болза, ам өөредилге үезинде келгештиң кыдыындан база көрүп ап болур. Канчаан шын кичээлде, кичээл үезинде канчаан ажылдаарын айтып берип болур мен. Кажан кичээлдер эрттирер деп мындыг тускай шиитпирни хүлээп алган силер але? Бо аутизмниң уругларының ада-иелери-биле аан. Ону ам кажан эгелээр деп планнап турар силер? Чогум бир дугаар кады ажылдаар мындыг кичээливисте чугаалажып алган бис але. Ынчангаштың кандыг хевирлиг болурул бо кичээлдер ада-иелери-биле? Бистиң бо «Спектрум» деп төпке ада-иелерге ачы-дуза чедирип, психологтуг дуза чедирер деп ындыг шиитпирге келген бис. Чүге дизе ындыг аутист уруг азыраарывыста берге, ада-иелер база шылай бээр, ындыг эмоциональный состояниезинден база дыка хөй чүве хамааржыр аан. Бир дугаарында авазының байдалы эки боор болза эки аан. Ынчангаштың бистиң бо төпке ындыг дузаны ап болур, айда чаңгыс катап ындыг ужуражылгалар, ханы аңгы-аңгы лекция, семинар дээр бе, ындыг чүүлдер эрттирер деп ынчаан планнап алган бис. Ол дээрге ам аңгы-аңгы психологтуг тренингтер база эрттирип болур бис, эмчилер база ужуражып болур дээштиң. Сөөлгү үеде силерниң төп ажыттынган соонда бо мындыг иелерниң аразында харын мынча деп турар. Бир дугаар кээри каш боор ирги, бир дугаар ада-ие-биле чугаалажыры дээн чугаалап турдуңар, канчаан ажылдап эгелээрин аан. Кайы хире боор ирги? Мээң билирим-биле болза, бир дугаар ужуражыышкын 3900 акша деп турар, чамдык ада-иелер шуут аар-дыр, аар-дыр деп ханы база чугаалаар. Бир дугаар ужуражыр дээрге ол дем чугаалаан ышкаш первичная консультация дээр. Аңаа ооң өртээ 1800 акша боор. Бир шак. Бир шак, ханы чамдыкта бир шак база ажа болур аан. Ооң соонда ол дээрге чаңгыс хүн. Ооң дараазында хүнде уже ол бичии чаш төлдү чүнү кылып билир, кылып билбезил, кандыг-дыр чугаа-туказын билир-билбес дээштиң. Бо мындыг тускайлаттынган методиканы ажыглап, VB-MAPP дээр методиканы ажыглап, ынчаан тестирование кылыр бис. Дараазында бо хүнде ажыттынганы кончуг эки-дир бо мындыг төптүң але, тускай мындыг төптүң аан. Дараазында келир үези кандыгыл «Спектрумнуң»? Бир хүнде чеже уругну хүлээп ап четтигер силер? Бир чылда чеже уруг-биле ажылдап четтигер силер? Оон аңгыда черле планнарыңар кандыг ирги? Шуут бир хүнде болгаштың бир чылда каш кижи-биле ажылдаптарын шуут ынчаан сан-биле ынчаан чугаалап шыдавас мен. Ынчалза-даа бо Тывада ындыг, шак ындыг чаш уруглар-биле ажылдаар специалисттер четишпезинден болгаштың чогундан мен амдыызында чааскаан болуп турар мен аан. Ынчангаштың ам көөр бис ам кайы хире кээрин. Планнарыңар кандыг? А оон дараазында бистиң кандыг планнарлыг дээрге, бо дем чугаалаан ышкаш ада-иелерге ачы дуза чедирип, психологтуг дуза чедирер, бир айда чаңгыс катап, харын май төнчүзүнде кылып аар деп туужушкан бис. Оон аңгыда ие капиталын база ажыглап болур. Ажыглап болур. Бо өөредилгелерже төлевиринче киирип болур шейле. Ону бичии кезектеп-кезектеп киирер кылдыр доожуп ап болур шей. База эки-дир бе, чамдыкта хүнде туда акша чокта шак мынчаан хожуп чугаалажып аар. Өске бо бистиң бо Россияның иштинде өске ындыг шак ындыг төптер база шак ынчаан хүлээп турар аан. Ие капиталын ажыглап, ам бистер база ынчалдыр ону база биске ажыглап болур кылдыр ынчаан киирип турар бис. Оон аңгыда ам налоговый вычет база үндүрүг процент. Ийе. Ол дээрге ынчангаштың ону алыр, ол налоговый вычет дээрге ам чек чок договорлуг боор аан. Керээ-биле, тускай керээ-биле ажылдаар деп. Ол керээни чарып алгаштың, ооң соонда төлээн акшазының 13 хуузун дедир эгидип ап болур шей. Ада-ие кижи. Бо төптү бистиң республикага ажыдар деп мындыг бодал канчап дээрге төрүттүнүп кээн ирги? Шак-ла бо мындыг бодал Оо Алданның удуртулгазының күзели-биле ажыттынып келген болуп турар. Чүге дизе оларның улуг изиг күзели бар, улус-чонга дузалажыр, чаш ажы-төлге дузалажыр дээштиң мындыг шиитпирге келген. Сайлык Альбертовна, четтирдивис бистиң студияга келгештиң бо мындыг ажыктыг эки сүмелерни бергениңер дээштиң, база бистиң республикада Кызылда мындыг төп ажыттынганынга мен өөрүп тур мен. Дыка хөй ада-иелер бо республикадан үнүп шыдавас улус база турар. Өске регионнарга баргаштың эмнээшкинни алыр мындыг сорулга, күзел бар-даа болза, ону кижи бүрүзү ап шыдавайн турар аан. А силерниң төпке келгештиң, ыравайн-даа, чүгле Кызылга келгеш, уругнуң кадыының байдалын экижидип аар мындыг арга бар шей. Ынчангаштың силер ам улаштыр мындыг ачы-дуза фондулары-биле база аутизмниг ажы-төл болгаш өске-даа кадыы бичии ындыг кошкак уруглар-биле ажылдап турувус-биле улаштыр кады ажылдаарынга мындыг сорулганы салып алганыңар дээрге мен четтиргенимни илередир-дир мен. Силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Силерниң төпке келгеш, хөй-хөй ажы-төл эмчи дузазын, шын чемненериниң дээш ниити черле комплекстиг дузаны алыр боор деп идегеп тур мен. Ада-иелерге бир чугаалап каар чүүлүм болза, чаш төлге диагноз салыптарга, чүгле ол диагнозту көрүп алгаш турбас болза эки аан. Чаш төлде чүгле ол диагнозтан аңгыда ол төлдүң бодун, кижини база көөр болза эки. Ол дээрге ам утказы кандыг? Ол дээрге ам мээң оглум азы уруум аутист дээштиң, шуут эмин эрттир ынчалдыр куду муңгарап, бодап, ынчап турбайн, оон соонда оглунуң эки талаларын база тып көөр болза эки аан. Чүнү кылып шыдаптар-дыр, кайда эки чүүл болдуна бээр-дир. Холда хамык пластилинден аңгы-аңгы хевирлер, дүрзүлер тударга эки болза, ону улаштыр сайзырадып чоруй баар дээштиң. Чуруур талазы эки болза, ол талазын сайзырадып дээштиң. Ынчаан эки талаларын база көрүп турар болза эки аан. Оон аңгыда мээң кол чүүл дээрге комплекстиг ажыл, ында эмчи-биле база ажылдавышаан, ам чыл-чылдар-ла ажылдаар шей, көрүңер даан, эмчи-биле. Оон аңгыда ам бо башкы-ла база ажылдаар. Ай-айлар база чыл-чылдар херек. Ындыг кичээлдерге эки түңнел чедип аар дээр болза, оон аңгыда ам бажыңга хүн чурумун тудуп билири боор. Оон соонда эң кол чүүл база чем чиири, чаңгыс-ла ындыг талган-аймаа, үстүг чем база чип турбас. Оон аллергеннерже анализден дужаагаштың, ооң харыызы-биле кандыг чемге тааржыр-дыр, кандыг чемге таарышпас-тыр, ону билип алгаштың, чүгле ооң харыызы-биле ындыг шын чемненип, эң кол чүүл база чем болуп турар аан. Четтирдивис. База катап бистиң студияга чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Байырлыг. Силерге база четтирдим, улуу-биле.